Ya sobat besar, kita unboxing dulu ini alat ya, Refire power cable dari Sunshine Android mobile phone. Kita buka ya. Nah, di dalamnya ada kitabnya, apa ini, cuman segini, sertifikat nih, Refire power cable, Refire power cable. Aduh, lepotan. Ini kabel buat Android ya, kabel soket baterai buat Android. Nih, di sini ada beberapa tipe. Ini buat ke colokan ke power supply, colokan buat ke power supply. Ini yang merah positif, yang hitam negatif. Di sini kita lihat ada berapa ya modelnya, 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini jenis-jenis soket baterainya ada 8. Di antaranya buat Mi 4C, 5, 6 buat Vivo V1 X7 ini ya, serisnya Y79 X9 X7, dan ini buat Mi Note 3 360 N5. Di sini ada juga Mi SX X2 5 Plus, dan ini Huawei P6 R9 R11, dan ini buat apa ya, Huawei juga P9 X20 X23. Di sini ada Samsung S8 S9 A7, dan terakhir ada Oppo R15 R17 sama M8. Segitu kabel dari Sunshine ya, ada 8 soket. Mudah-mudahan para user pemula bermanfaat dan berguna buat kegiatan opreker sehari-hari di konter maupun di rumah yang buka servis HP. Sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Salam situser dadakan, mantap, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.